Kaka, permisi kaka e, makang dulu. Seng makang satu tahan kaka. Katong seng makang kaka ka? Seng apa-apa kaka, beta baik hati ni. Hah? Angare kaka, beta seng makang 1 minggu ini. Apa? Ih, mo makang? Mari, mari, silakan. Mari, mari. Mari, mari, mari. Mari. Hah? Mari saja, seng apa-apa, tambah. Aduh. Seng lapar kaka, kaka? Seng lapar? Kaka makang, kaka? Iya. Oke, geng, I'm Kian and welcome back to my channel, Kian Pang. Oke, geng ya, jadi di kali ini, sesuai dengan judul, thumbnail, dan cuplikan video tadi ya, geng ya, teman-teman. Oke ya, jadi di sini saya akan berkolaborasi bersama-sama dengan salah satu senior saya, geng ya, Kaka Ohi Matuar, geng. Oh iya, Kaka Ohi Matuar, geng ya. Oke, yang punya channel YouTube Ohi Matuar sendiri, geng ya. Iya, iya. Di mana? Oke. Di mana? Di sini, sini. Ah, sini sa, geng ya. Oh, iya, dan juga link channelnya tuh di deskripsi di bawah, geng ya. Oke. Jadi, katong maeng apa nih? Jadi, katong konsep kali ini mukbang. Oh, mukbang. Oh, siap, siap, siap. Ya, kaka bisa jelaskan akang pung. Oke, jadi mukbang ini, apa? Kita mukbang di tempat umum, jadi bawa sarimi dan nasi. Jadi kalian tahu. Sebelumnya itu, kolab itu, aku sudah bilang buat dia bawa nasi dan goreng. Cuman saya, saat aku datang, dia bawa nasi ikan. Dia bawa nasi ikan. Ngakak kan? Akhirnya aku suruh dia pulang untuk ambil nasi dan mi goreng. Oke. Oke, geng ya. Jadi yang sudah dijelaskan oleh Kaka Ohi dan juga, apa, sudah saya kasih cuplikan video awal tadi, geng ya. Jadi, teman-teman, saya sarankan itu nonton video ini dari awal sampai akhir, geng. Iklan jangan di-skip dan jangan skip videonya, geng ya. Iya, iya. Oke. Subscribe dulu. Oh, subscribe, subscribe. Oke, yang nonton video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe, geng. Share sebanyak-banyaknya. Share, share. Teman, tetangga, keluarga, sanak, dan sampai orang-orang kampung juga share. Nenek juga share. Oke, ya. Pokoknya yang apa, mempunyai YouTube, silakan subscribe. Yo, subscribe. Oke. Jadi, kunjungi channel Kaka Ohi. Oke. Dan itulah apa? Tanpa basa-basi lagi. Kita saja langsung ke TKP. Tempat eksekusi. Let's go. Woo! Kaka e, kaka. Beta permisi, kaka e. Beta makang dulu. Paling lapar e, kaka e. Hah? Iyo, barang beta berapa minggu seng makang to, kaka to. Jang mara, kaka e. Mari makang ka? Seng makang? Lapar kaka e. Yui. Jang bilang kaka ka? Seng makang? Makang kaka? Jang malu kaka, mari makang. Ih, mangale. Kaka, seng makang ka? Makang, makang. Hah? Makang kaka, mari, mari, mari. Kaka, makang kaka. Mari. Kaka seng makang kaka ka? Kaka, makang kaka, sapa beta suruh. Mari. Makang ni. Seng makang? Iya. Berapa hari seng makang to? Iya. Ih, kau ni bagi-bagi makan dulu. Makang. Makang. Hah? Makang. Bisa tuh? Bisa, bisa. Kaka, seng makang? Makang, kaka. Sudah, kaka? Makang. Nasi dong ni. Kaka su makang balong? Kaka su makang? Kaka su makang situ. Enggak. Nasi dong, bos. kawan ni masih kasi beta nasi satu. Oh, ini, ini, ini. Oh, iya, sering jua. Makang, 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 makang. Kaka makang, kaka e? Kaka makang, kaka. Kaka, beta suap kaka. Makang, makang. Kaka, kasi makang. Makang. Ih, sadap ni. Ayo, makang. Sadap kawan ni. Sini, sini, sini. Kaka. Makang, masa di mana ni? Belanda? Belanda. Beta masa nasi di Jepang, masa mi di Belanda ini. Iyo, sadap ni. Sadap. Kaka makang? Kaka parampuang su makang? Sudah. Makang. Su makang apa tadi? Pasti makang beta pung mantu kapa? Sadap e. Sama kaka? Makang kaka e? Makang kaka. Makang. Sadap ni. Seng masa di mana ni? Beta nonton masa nasi di Jepang, masa mi di Belanda. Ih, berarti dapur ruang tamu Jepang Belanda kapa? Dapur Jepang deng dapur, apa, Jepang? Sadap, sadap, sadap. Sama, sama. Kaka, beta mau suap kaka jua. Kaka? Beta suap kaka. Makang ka? Kaka, sana. Makang ka? Pot, bagi sadiki lai, Pot e. Ayo, terus makang lai. Kawan ni bagi-bagi, Pot. Jadi kawan aja bagitu. Macam makang lai. Bagi-bagi to, kaka to? Kaka, mama kan malu. Seng, kaka, kata mama bilang to, kaka, kata mama bilang to, berkat itu musti dibagi ketika bidadari itu ada. Iya. Kaka ini kan bidadari. Makang, makang. Kaka, makang paling enak, kaka. Betul ya, kalo macam kaka deh. Beta pengen suap kaka ini bagemana ni? Kaka, deng cara bang, sendok blakang atau sendok muka? Makang, kaka. Kaka tolak berkat lai, kaka. Aduh. Berkat lai lah. Yo. Orang kata orang sudah kaka e. Tapi makanan enak, Pot. Iya. Berapa minggu seng makang ini. Kayaknya beta baru datang Belanda langsung. Perjalanan tu, perjalanan tu. Seng ada rumah barang, jadi beta makang sini sudah top lai. Kalo langsung lai? Iyo. Paling kanyang ni. Lah, mau pi sudah? Mau pi jua. Sio, kasiang ni. Makasih kawan e. Makang las pigi tu. Kasi par kaka. Kaka makang, seng. Mari kaka. Aduh, kaka seng makang ni. Ayo, pi jua ka? Ya, ya. Ya. Makasih lai. Ya, hati-hati ya. Kalo apa datang makang lai. Ya. Kaka. Makang. Hah? Ayo, makang, ayo. Simpan yang lain sudah supaya malam bisa makang malam to, kaka to? Yang kaka? Kaka. Sorry, kaka. Katong sementara rekam, kaka. Hah? Katong sementara rekam, kaka, kaka. Katong sementara buat video prank, kaka. Ini kaka laki-laki. Kamera di mana? Sana, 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 kaka. Sana, sana, sana. Sana, sana. Oh, sana, sana. Sana. Nah, nah, nah. Nah, kaka, kamera satu ya? Ayo. Itu, itu. Mana lah? Tas merah, kaka? Tas merah. Tas merah. Iya. Tas merah, itu yang ada tadi, yang topi hitam. Oh. Ada pegang. Sorry, kaka. Katong bisa isi maso di beta YouTube, kaka, ka? Boleh? Oke, nang kaka. Cek kaka, di beta YouTube. Ini kaka. Nang kaka cek ya, kaka. Cek di YouTube ini, kaka. Kian Pang, kaka. Kaka, kaka tamang parampuang yang tadi itu ka bukan? Iya. Dia lari ka? Oh, iya. Nang kaka. Kaka, beta permisi kaka e, makang dulu. Seng makang satu rata ni kaka. Kaka seng makang kaka ka? Seng makang? Hah? Sudah? Mari makang kaka, seng apa-apa. Kaka. Katong seng makang kaka ka? Seng apa-apa, kaka beta baik hati ni. Hah? Angnari kaka beta seng makang satu miring. Makanya to. Angnari. Enak skali kaka. Katong seng coba kaka ka? Mau coba kaka, seng apa-apa. Aduh, kaka e, beta baik hati bagini kaka. Aduh. Siu. Seng lapar kaka, kaka? Seng lapar? Kaka makan kaka e? Iya. Kaka e, kaka. Enak kan? Kaka, ya. Kaka. Duh. Kau senang kan? Kaka, mau tambah kaka? Seng apa-apa. Hi, mau makan? Mari, mari, silakan. Mari, mari. Mari, mari, mari. Mari. Hah? Mari saja, seng apa-apa, tambah. Aduh. Makan, makan. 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 Makan, makan, seng. Kot, kasi makan par beta, Kot. Oh, mau makan? Iya. Kaka makan, eh? Kaka parampuang su makan, di sebelah. Su makan. Oh. Nasi sa e? Nasi sa? Ya, nasi apa? Nasi sa. Kaka makan, eh? Angarim. Tenang, Kak. Ini lagi. Kot boleh makan ini, pot basar ini dulu. Oh, ini. Angkat aja. Kaka, seng makan ka? Seng makan. Kaka, kaka. Kaka. Aduh. Kaka, mari kaka. Kaka. Buru ka? Buru. Ya, sila ada makan, makan, sila ada makan, makan. Nah, nah, nah. Kaka, kaka, sorry. Kaka, kaka, kaka. Kaka, kaka, kaka. Kaka, sorry, kaka, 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 kaka. Sapa kaka? Wah, nggak apa, kaka. Kau jang marah. Sapa? Ini sebentar buat video prank, kaka. Kaka. Iyo. Kaka. Kaka. Kaka, kaka, kaka. Kaka. Kaka, kaka. Apa, kaka? Apa? Kaka, katong bisa isi masuk di katong YouTube, kaka, kan? Boleh, kaka? Boleh, kaka? Oke, boleh. Kaka, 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 sabar, kaka. Wah, sabar, kaka. Sio, kaka. Dan kaka e? Kaka marah-marah sampe. Itu marah-marah sampe. Lari makan itu tadi. Apa, kar? Hei! Ala geng e, katong to orang mau taputus. Gara-gara akang barang sa. Mukbang, coy. Mukbang. Prank Ambon masih tetap hidup. Jadi katong ini kas bangun Kota Ambon, kaka e? Iya. Katong kasi berdiri Kota Ambon. Oke, geng ya, jadi katong seng. Iya. Makan sudah. Cukup jua, kaka e? Sudah, penuh, penuh sudah. Coba kaka lia. Iya. Oke, geng ya, jadi bagaimana dengan video tadi, geng ya? Dan saya harap ketika nonton video ini, teman-teman semua, baik yang sudah lama di channel YouTube Kian Pang dan yang baru berkunjung ke channel YouTube Kian Pang ya, kalau kalian bisa terhibur, geng. Ya, geng ya. Jadi, buat teman-teman juga yang nonton video ini, jangan lupa untuk kunjungi channel YouTube ya, yang hari ini berkolaborasi dengan saya, geng ya, Kaka Oi Matiwar yang punya channel YouTube Oi Matiwar, geng ya. Nanti saya taruh nama YouTube-nya di sini dan link YouTube-nya di video, apa, deskripsi bawah, geng ya. Ya, oke, geng. Dan saran dari saya, teman-teman ya. Jadi, teman-teman semua hargai setiap konten kreator Maluku, geng ya. Karena kita berkarya untuk menghibur teman-teman semua. Geng ya, kalau bukan kami, siapa lagi, geng? Oke, jadi jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe, geng. Salam dari beta, Putra Maluku. there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.